Mi. Oi, kenapa tuh? Jadi kemarin ada yang komen bro, katanya coba makan bakso pakai OBH anjing. Pakai OBH, Iya bro, bakso sama OBH. iya. Wah, menarik tuh. Siapa yang komen kira-kira ya? Ada tuh yang komen tuh. Wah, boleh dicoba tuh. Gue juga penasaran sama rasanya nih. Kebetulan banget. Tenggorokan gue lagi nggak enak juga nih. Nah, mendingan langsung aja kita cari bakso dan obat batuk, guys. Mendingan tonton sampai habis. Kita cari. Let's go, berangkat. Gas. Gas. Oke guys, kita sudah di jalan. Kita cari dulu bakso malam-malam. Kira-kira masih ada nggak ya? Itu udah naik sepeda nih guys. Wah tuh ada tuh di depan. Tukang bakso. Nah ini dia nih. Abang yang mana? Lagi makan Makan di mana? di rumah. Di rumah. Lah gue mesen bakso di mana nih? Hah? Mesen bakso, bisa lihat lu? Bisa. Oke. Oke, kita mesen bakso dulu nih sama abangnya nih. Ini gimana, Mas? Hah? Dibungkus apa di plastik? Dibungkus aja, 10.000. Campur. Adanya apa? Mie, somai, tahunya habis sama gorengan. Boleh dah, campur aja dah, 10.000 dah. Biasanya kan si abang ini nih, Iya, lagi pulang, Mas. wah pulang mulu sekarang udah mentang-mentang banyak duit ya. Kalau campur tuh dapat apa itu bang? Dapat gorengan 2, Gorengan 2, 2, mie 1, mie 1, tahu 1, somai 1, tuh guys, bakso 3, bakso 3, nasi gorengnya 2. tuh, kan, seger nih, Nih, saus sambal bisa apa campur nih? pisah aja, Bisa aja. Kecap mau? pisah aja, boleh kecap boleh, mesti pisah kecap bingung ntar. Oke, tuh guys, 10.000. Kira-kira nih misal dicampur OBH enak nggak? Oh, iya. Tidak rekomen katanya tuh. Oke, Oke. Ya, tuh. terima kasih, Mas. Sama-sama. Oke guys, dapat tuh guys. Langsung kita gantung sini. Salamin buat abang itu ya. Oke. Let's go. Kita balik lagi ke lapangan guys. Ke jalan. Oke, bakso sudah dapat. Kita udah mulai arah lapangan. Balik lagi. Sekarang kita lagi mau cari warung Madura untuk beli obat requestan orang yang kemarin komen guys. OBH obat batuk nih guys. Kira-kira ada nggak ya? Beli aja yang sasetan guys, 1. Nih ada warung Madura. Oke. Wih, kelap-kelip cuy. Lampunya cuy. Udah kayak di lapo. Oke, kita parkir dulu sepeda, aman. Let's go, kita beli. Oke. Cak, ada obat batuk nggak? Obat batuk. Adanya apa obat batuk? AP. OBH ada? Ada. OBH 1 aja, Cak. Berapa satunya, Cak? 2.000. Mana OBH aja, Blat? Oh, komik sih bukan OBH ya? Ya kan komik OBH. Sama aja ya? Buat batuk juga kan? Berapa, Cak? 2.000. Oke, kita ada 5.000 nih, guys. Wih, Caknya pakai peci, no. Mantap udah. Kayak Haji, Pak Haji. Pak Haji. Apa lagi? Udah itu aja, Cak. Kembali 3.000. Oke, kembali nih guys. Let's go, kita lanjut lagi sepeda. Oke, kita udah masuk perumahan. Sekarang kita balik lagi ke tempat awal, ke lapangan guys. Kita akan review kira-kira aneh atau enak gitu ya guys ya. Makanan dicampur obat batuk gitu.
gue juga belum pernah ngerasain sih rasanya kayak gimana. Gue juga penasaran rasanya kayak gimana. Mungkin tidak bakal kenapa-napa ya guys ya. Semoga aja guys. Daripada kalian penasaran, tonton sampai habis. Jangan di skip-skip video ini guys. Jangan lupa support gue terus. Nanti bakal gue coba hal aneh lagi. Pokoknya kalian komen aja di kolom komentar gue. Kira-kira gue cocoknya review makanan apa lagi guys. Oke guys. Dikit lagi sampai lapangan. Gue ngos-ngosan lagi nih. Oke, kita sudah sampai lapangan nih. Oke guys, kita siapin dulu mangkok dan sendok lainnya. Thank you. Oke guys, gue udah sampai di lapangan. Awal pembukaan gue di sini nih, yang tadi ada yang komen nih. Sekarang gue sudah sampai di lapangan. Nah, gue udah beli bakso nih, ya kan? Udah bawa mangkok dan sendok guys. Komiknya mana ya guys ya? Buat batuknya. Nah ini dia guys. Kebetulan banget nih tenggorokan gue lagi enak banget. Mendingan langsung aja kali ya kita campur nih. Kira-kira rasanya apa kalau di mix ya guys ya. Kita review dulu nih guys. Bakso 10.000. Bakso 10.000 tuh dapatnya apa ya tadi ya? Yang gue lihat sih banyak ya guys ya. Bakso tengah malam dia guys. Bang Jawir namanya. Karena abangnya tadi nggak ada, dia udah punya staff guys. Sombong banget ya kalau orang udah punya duit ya. Widih. Banyak guys, ternyata guys. Tuh, dia tuh dapat bakso, somai, pangsit, mie kuning. Tahunya mana? Tadi katanya dapat tahu. Nah, di sini kita dapat kerupuk guys. Kerupuk itu ada 3 guys. 1, 2, 3 tuh. Kita pakai 1 aja. Oh, di sini dapat saus sama sambal guys. Nah, ini nih, ini yang paling beda guys. Gue nggak tahu rasanya kayak gimana. Kita coba kali ya, kita buka nih guys. Aduh, wanginya aja udah kayak min-min gitu guys. Rasanya gue nggak tahu. Mendingan sebelum kita coba, kita cobain dulu guys. Rasa original ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Wah enak banget guys, seger banget guys. Kita coba kali ya, tuang ya. Wah gila sih. Lu yang komen nih, ini gue turutin nih ya, kemauan lu nih. Eksperimen guys. Tuang ya guys ya. Wah gokil sih ini. Tuang ya guys, tuang ya guys nih. Ini nih, kemauan lu nih. Tuh. Kita cium dulu sebelum kita santap guys. Wangi-wangi ada min-minnya guys. Kita coba dulu nggak sih? Rasanya gimana ya? Bismillahirrahmanirrahim. Makan cuy. Belum. Rasanya belum terlalu melekat nih di lidah gua. Rasa baksonya minnya itu guys tebel banget di bibir. Kayak dingin panas gimana sih? Sumpah, ini rasanya aneh-aneh. Bakso kita coba ya. Ini buat kalian. Kalau misalkan lagi sakit batuk, males makan dulu, terus minum obat, mendingan langsung aja dicampur. Rasanya itu menurut gue ya sedikit aneh, tapi ada yang beda aja di bakso ini guys. Ada dingin-dinginnya gitu. Karena di obat batuknya itu ada minnya. Kita coba mie-nya ya guys ya. Rasanya enak. Ada dingin-dinginnya soalnya.
mungkin lidah gue ini nggak terbiasa sama rasa ini guys. Jadi menurut gue rasanya sedikit aneh. Tapi kalau dibilang enak sih enak guys. Tapi yang anehnya itu ada min-minnya. Gimana sih rasa obat batuk tuh guys? Kita coba nih somainya guys. Somainya lembek. Teksturnya juga enak lah ya. Kita coba pangsitnya guys. Gue paling suka pangsit ya guys ya. Apalagi pangsit somai ini kita nggak coba juga nih pangsit baksonya nih. Ini nggak ada air apa ya? Kan habis minum obat kan harus minum air ya guys ya. Ini kalau minum air bakso nih kayak ada asinnya, ada gurihnya, ada ininya juga nih, dinginnya juga guys. Ini sebenarnya enak, tapi aneh aja di bibir gua sama di lidah gua. Wah enak banget guys, kalian harus nyobain sih. Kita campur sambal kali ya, sambal ya guys ya. Biar rasanya tuh nggak terlalu dingin banget, soalnya obat batuknya terlalu dingin guys. Wah kan, oncrot. Ini ide siapa sih? Ide siapa sih guys? Ini untuk kalian nih yang komen gini nih. Nih untuk kalian nih, lo tonton sampai habis ya. Kemauan kalian nih, sikat cuy. Enak banget, gokil. Dinginnya tuh mengalahkan air es ya guys ya. Ini tuh parah. Rasa baksonya itu rasa kuah gurihnya sampai kalah, sampai ketiban sama rasa obat batuknya guys. Ini setelah minum kuah bakso nih, batuknya hilang guys. Wah ini setelah pakai sambal, aroma sambal itu berasa banget. Jadi sedikit ketiban rasa apa obat batuknya guys. Wah ini nggak ada lawan sini. Kayaknya cukup sampai sini aja guys ya. Rasanya semakin ke sini makin aneh guys. Thank you banget nih untuk kalian yang sudah komen, yang sudah nonton juga nih. Habis ya guys ya. Tapi kayaknya kalau misalnya kuahnya nggak mungkin gua habisin kali ya. Kita kecup sekali lagi guys ya kuahnya guys ya. Udah guys ya. Makasih guys. Pokoknya komen terus di YouTube gua. Kalian mau request apa? Request lah, seterah hati lo ya. Tapi jangan aneh-aneh guys ya. Thank you guys. Gua mau minum dulu guys. Bye-bye. Thank you.